اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 94-нчю гьадис. Яхшылыкълагъа алгъасамакълыгъыны бёлюгюнден. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей, يوم خيبر, Хайбарны гюнюнде, Хайбар къазават бар гюн: لأعطين هذه الراية رجلا يحب الله ورسوله. Бу байракъны бережекмен деген алай адамгъа, Аллагьны да сюеген ва Аллагьны элчисин де сюеген деген. يفتح الله على يديه. Аллагь шо адамны къолунда ачажакъ деген. Ай, дав оьтежекбиз, шо адам байракъны тутгъан кюйде. قال عمر رضي الله عنه, Умар асгьаба айта о гюн, Умар асгьаба айта радияллагьу ангьу: ما أحببت الإمارة إلا يومئذ. Башчы болмагъа бир заманда да сюймеген эдим дей. Шо гюн сюйдюм дей. Шо мени къолумда ачылсын, шо яхшылыкъ мени къолумда болсун деп. Гёремисен? Яхшылыкъгъа оьзюнг себеп болмакъда макъталынгъан. فتساورت لها رجاء أن أدعى لها дей. Ай, шогъар багъып алгъасап турдум деген маъна. Умут этип, мени шогъар чакъырармы экен, ма, Умар, ал байракъны деп айтып. فدعا رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалам чакъырды дей. Кимни? علي بن أبي طالب, узукъары Али асгьабаны, Аби Талибни уланы, радияллагьу ангьу. فأعطاه إياها, огъар байракъны берди. وقال, айтды: امش, юрю, ولا تلتفت, бурулма деген. Юрю ва бурулма, حتى يفتح الله عليك, Аллагь сагъа ачгъынча ёлну деген. فسار علي شيئا дей. Али асгьаба радияллагьу ангьу бираз юрюдю, ثم وقف, сонг токътады дей. Баягъы уллу къазават чу, Хайбар къазават. ولم يلتفت, бурулмады дей. Токътагъан заманда فصرخ يا رسول الله деп къычырды дей, бурулмагъан кюйде. Гьей Аллагьны элчиси, على ماذا أقاتل الناس? Не зат саялы дав этейим адамлар булан деген. Бурулмагъан кюйде. قال, айтгъан: قاتلوهم, сен олар булан дав эт, حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله, иман шагьадат гелтиргинче, Аллагь бир деп, وأن محمدا رسول الله, ва Мугьаммад Аллагьны элчиси деген затгъа гелгинче. فإذا فعلوا ذلك, шолар шо затгъа гелсе, فقد منعوا منك, шоланы къаны сакъланар сенден, وأموالهم, маллары да, إلا بحقها, шоланы гьакъларын тюгюл эсе, берип тюгюл эсе деген. Гьакълары не затдыр? Малны гьакъы закатын бермек. Шо закат гьакъларын бермек тюгюл эсе деген. Къалгъан малына, оьзлени малына, имуществосуна лишний биревню де тийме ихтияры болмажакъ. وحسابهم على الله, къалгъан затгъа гьисап этмек, герти айтамы иманны, юрегинден айтамы иман шагьадатны, ачыкъдан айтамы, о гьисабы Аллагьгъадыр дей. رواه مسلم, бу гьадисни риваят этген Муслим. Гёресен дагъы, биз ачыкъда гёрсетеген затгъа гёре адамлар булан аралыкъ тутабыз. Бу гьадисден бек англашылды Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муъжизаты. Оьтежек экени, тюгюлмю, заранее айта тура, оьтежек деп. Бир, Хайбарда. Сонг бу гьадисден англашылды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюргъан затгъа алгъасап бармакъ, Али асгьаба баргъанда йимик. Гьадисден англашылды иман шагьадат гелтирген адамны оьлтюрмеге ярамайгъанлыгъын. Бу гьадисни ахыры англашылды бизге. Адамлар гьакълары тюгюл эсе деди чи, гьакълары тюгюл эсе. Ай, шо закатны бермесе, закатны гючден алмагъа да ихтияры бар бусурманлар, башын тутгъан адам. Шо борч закат бар чы, малдан берме тарыкъ. Шо саялы дав этме ихтияры да бар бермегенлер булан. Дагъы да бу гьадисден англашылды, адамны оьлтюрме ярамай, иман шагьадат гелтирген. Шо адам иман шагьадат гелтирген сонг, оьзюню оьлтюрме гьалал этеген башгъа затны этип къоймагъан сонг. Масала, иман шагьадат гелтирген, сени эркъардашынг оьлтюрген. Шо саялы ону оьлтюрме ихтиярынг бар. Иман шагьадат гелтирген, янгыдан динден чыгъып алгъан. Динден чыкъгъан адамны оьлтюрме ихтиярынг бар. Сеники ёкъ. Бусурманланы башын тутгъан адам решение чыгъарып, тийишли буса, шо вакъти. Ким сюйсе уруп оьлтюрме ихтияры ёкъ, гьали вагьабилер йимик. Англашылды? Бусурманланы башын тутгъан адам бек ойлашып, тюз кюйде решение де чыгъарып этилеген зат. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.